Arkoi chiklo niphai 14 arni nijang Karbi Anglong Dongkamukam Vaisong pathu aklam along ingdeng hini Ronghang Nokhum Chingrum Amei RNCA pini kejut arni ajaimek padopon. Labangso amei along Ronghang Nokhum atum prekjam ahavar pen kevang lake Dima Hasao, Kamrup, Nagaon, Biswanath District, Meghalaya, Arunachal, Nagaland anat pen vang pen mei along chetongdun. Labangso Ronghang Nokhum Chingrum Amei RNCA kedamtang ningkan 2012 aningkan Vosik achiklo niphai 14 arni Hamren Rongsopi Rangsina Hall alongsi amahang patheklo. Lasi lason thakthaksi non kevangjilang pusitame ansose Nokhum arat atum lapen kaprek arat atum pusitame ansose bidi sore nangcherap nangchetodunji aphan ladak mei chepatir pipon atum pusitame choningripon. Alohi aman pen pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Madhuram Lekthe, MAC Abhijit Kro, MAC Hetsing Rongphar, WKA District BJP President Rodip Ronghang atum chetongdunsi mei ardi pidun pen ingsamjin pen mei pachinpon. Om Kachari Hipi abang buak atum kiripi Ronghang Nokhum Chingrum Amei, laso amei pu pen chenglo, pon pu pen chenglo. Kacherapdun abang buak bi kangvai tang atum aphan neli ning aklong pen lapen kachoro alangtum aphan pajirlo. Don nanglitum neli kaningje unji alam ke avelo. Je itum Karbi atum ta khei kangthim, Karbi atum ta Ronghang den le kachingrum kali. Je Karbi atum te itum Karbi atum kurpho do. Ilitum ke ejang lo, ejang, tungjang, hanjang, lijang, tungjang. Lasi Karbi atum ta kurpho do. La kurpho ta ilitum chingrum nangji. Karbi an ilitum kachesorsa le alele. Nangli bijai sivet, neli bijai sivet. Karbi tangte Karbi. Kali ma nang don nanglitum. Lasi Ronghang det kachingrum det kali, akaprek kaprek akhei atum ta itum ning isipet pen ingthi seta si chingrum nangji. Chingrumlo pulote ilitum, je ilitum Karbi Anglong ansose ilitum kachingthur amo pen chenglo. Akaprek kaprek asai angdeng an tame ilitum chunji. Ilitum jongsi ingsamjin pen chingvai chingsai pen pulote non ason ilitum Ronghang Nokhum kachingrum amei ason ilitum jongsi chingrumlo pulote ilitum ta ba chingvai chingsai lote, je kechokche an jongsi chepekenglo pulote Karbi kurpho atum ta lasonsi chingrumlo pulote ilitum ta arnisi ke ilitum ta ajirding klui pen kemang halaso hemprek ta ilitum longvekji pusi ilitum aphan neli vaijak larsa pen pusi. Ilitum among ning isipet si do nangji. Ilitum kachesorsa abang to nangpo. Ilitum abang ke Karbi atum thekre set nangji. Seta lason thekre nangji, je Karbi akhei atum aphan ta je kejapon, kapakrangpon, lasonsi kejapon nangji. Karbi atum ta itum khei kangthim. Karbi atum ta emethang apindeng sumpot do. Karbi atum ta elam iki do. Emethang elam temo do. Emethang ajutang kupat do. Kali ma kalang ton nanglitum. Pini nangtum dhorom kipupe pin pensi Ronghang det atum kachingrum. Lasi lason thakthak Ronghang det atum kachingrum ale pini. Akaprek kaprek atum Ronghang arong laso kachingrum amei along nangkachetongdun dopik Karbi kurpho atum ta. Pini dak Karbi Anglong Autonomous Council atum tame dak Timung aso. Biso koida oke, ilitum Ronghang atum ahokpo lo. Juni Timung, hala dak Hatsing Rongphar atum ke alangtum osa aphansi recho chipidet lo ke. Kali ma kalang. Lasi ilitum dak Somro Sing Ronghang akehai alangli dak toklo, abarim MAC, ilitum Karbi atum kemangcheng arecho abang ke ilitum Harpokang Ronghang. Hala ilitum Karbi recho kemangcheng abang thekeplang pen. Laso vangbom vangbom vangphun dokok ajoine si ilitum kachinghon nei Karbi atum ta havar lapen choklim pu mathasi ilitum arecho do, ilitum arecho do, apinpo do, haren do, habe do pu. Ilitum choklim pu laso vangbom vangbom pensi ilitum recho ta do, Karbi atum ta, lasi laso Pini laso amei along nangkachetongdun, ilitum kachinghon nei, Karbi Recho man pen kethepik Ramsing Ronghang akehai, lapen ke laso amei along vang rapet, nilong kam nangklemdun rapet Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe akehai, MAC Juni Timung akehai, MAC Abhijit Kro akehai, MAC Hensing Rongphar akehai pen danglok, dang nangchetongdun abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Ram Ronghang akehai pen danglok, pini nangchetongdun abarim EM MAC, dang nangchetongdun ilitum along Chandra Sing Ronghang akehai pen danglok, dak nangchetongdun abarim EM, dak nangchetongdun, lapen ke dak nangchetongdun Ward Commissioner pen chenglok, dak West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amei phu ta do, Rodip Ronghang akehai pen danglok, dak man pen aluhi kedo-an, lapen ke kachopha aluhi kedo-an, lapen ke dak nangchetongdun, dak ahin ahin pen kevang Karbi Anglong pen angtan, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Nihang Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong pen angtan, Sonitpur a-Karbi, lapen ke nangchetong Biswanath a-Karbi, Tezpur a-Karbi lapen Meghalaya a-Karbi pen nangchetongdun, kethe keding kedo-an, lapen dak nangchetongdun neli kachinghon nei, epo phurun epei aphoron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, lapen neli kachinghon nei, press media atum. Aphrangsi nanglitum aphan Ronghang Chingrum Amei along nangkedun an atum aphan nangtum nini asai angleng doda, nang nini asai angleng nangtum chingvai chingsai pen mesen pen laso kapachun thek apot neli tiripi amei lapen non ke non tirikam amei manbon atum alangtum aphan lapen ke non ako ingdeng isi ketok kita do. Kaziranga keman ke lake haladak Harpokang, Haronghang, Haronghang asopi, halaso amen pensi Kaziranga keman. Recho asopi. Halaso recho asopi aphan bang atum kelang remji pu aphan ha, temo teng le. Kelang remji pu aphan, laso ahut nangkachinglu dam ahut, hu arnam atum pongdet, hu sining angsong. Amat hala Haronghang asopo. Hala ta recho keman thupo, hala apo abang ke Haronghang ke sarlo. Amat asopo si recho man thupo laso atula. Amat hala amekar atum asopo aphan kelang de. Laso kapithiji pu aphan nangkachinglu dam kapithiji pu ahut. Hala daksi langroi alongsi laso keteng ahut amat asopo aphan ta tengrap chek. Amat laso chinisi hala Kaziranga hangpi abang ho arnam plangdetlo, arnam kursi pondet. Arje mepik ahut. Ne Karbi Anglong arje keme nai ke Ronghangpi atum inut ba Kaziranga hangpi. Lasi, recho asopi. Lasi halaso Kaziranga hangpi abang amat haladak. Abang amat nangchichartudetlo. Lasi hala ai aphan tame. Halaso aphan peneng tu aklo. Hala ke arnam keplangtang abang ke. Lasi, halaso kachevan abang ke. Hu, dak sining angsong pen kelang. Halaso ke kindu si lang dak, kiklan ipha, sai kindu kiji aphan. Lapen sai kindu kiji aphansi kevang. Lasi halaso ke kindu Kaziranga ke dokoklo, pu sela buti timung ketok. Lasi non neli puya abang ke, dak abang ke, non atum ikata neli si seminar kebiji pu. Kachingrum amei, je Karbi atum Ronghang, nino Karbi Recho keman chenglo, Harpokang adim pen. Chenglok non, Ramsing Ronghang an, pangti kera ini anlo, non Chandra Sing Ronghang ketok an, ta pateng pen pulote. Alangli, kangchap pateng pen pulote. Lasi, neli pudamji abang ke lapu-ino, je hala Kaziranga, dak ke National Park si kaponai. Ladak Kaziranga ke pirthe amonit atumsi abang si dak kindu nangkelang lang. Ningkan isi pen dak lakh phli pho amonit atum Assam det kali, Bharat det kali, Bharat angkang pen akaprek adim dak nangkelang lang mang lang. Lasi hala Kaziranga ke 50%. Laso along neliphan ta nanghangsi banpeng alohi ason chetong unlo. Je neli kipudan kachoningri abangke Ronghang Nokhum kachingrum amei der ason kali. Karbi kurpho do, Karbi atum ke Ejang, Lijang, Khungjang, Hanjang, Tungjang. La Karbi kurpho tame ilitum ning isipet pen si itum klem nangji. Karbi atum ke, ilitum ke kachevar kachiti athai ave. Ning isipet pen jongsi klemlo, jat asai angdeng tame ilitum chunvekji. Ning isipet jongsi klemlo pulote Karbi kurpho jongsi ning isipet pen kechokche an nongsi chepekeng ponbom, chepereng ponbom klem rapet pulote ilitum ajil dingklui pen kemang Hemprek tame ilitum longvekji. Lasi Hemprek det kali, kachingthur asai angdeng tame ansose ilitum klem pon unji, lapen ke kethurmi ave atum aphan tame voreng avarsai pen chenglok akaprek kaprek asai angdeng tame emethang akeng emethang kacharjap, laso avarsai pen tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ilitum rapdun unji. Ta Karbi angbong si a-Karbi atum ta kejumhak angbong si, nangli ke Teron, nangli ke Hanjang, nangli ke Ejang, nangli ke Tungjang, nangli ke Lijang, nangli ke Kronjang pu la chusi puchot pulote ilitum abangke lake chokchedetji. Lasi neli pini kachiningri abangke pini dak Ronghang Nokhum amei ningkan isi along, laso along ta neli kadokave arat atum aphan kachiningri abangke ilitum Karbi kurpho abangke ning isipet nangji. Ilitum kechok kechokche an abang ilitum chepekeng ponbom nangji. Lasi lalo pulote ilitum ansose ilitum ladak Karbi Anglong arat aning kehang kemang akam an tame, asitin asai angdeng tame ilitum chunji pusi neli kapo. Ronghang atum ke kemancheng ke harpokang lo, recho kemancheng ke. Pu pirthe keplang, longle keplang ta ilitum Karbi atum kedo, je Karbi atum ke nangtum chini emethang elam eki do, emethang ependang sompot do. Bang bang akhei asonsi, bang bang a-tribes asonsi itum tame emethang elam eki pen chenglok, emethang ajutang jubat pen chenglok, emethang adhorom ta do, lapen emethang alun tomo ta do. Lasi bisar kitar ta ilitum do. Lasi Karbi atum ke khei kangthim. Laso khei kangthim. Itum aphrangsi kadokave la bangso news kelang atum korte ingjir pen kadokave arat aphan kardom pajirlo. Si nelitum dak Central Committee, Ronghang Nokhum Chingrum Amei, Tiripi Amei, lapen ke reception amei, lapen outgoing non kevangji amei, kadokave ahin pen itum la news karju atum, birta karju, kelang atum aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum pining aningkan Ronghang Nokhum Chingrum Amei ameipi kedamtang nikhap 12, 13, lapen pini an ke 14, labang ke angdung kiti arni lo. Lasi nelitum Ronghang Nokhum Amei kedo-i abang ke lapu helo, je nelitum Karbi kurpho angbong ta Ejang atum, pen Ejang angbong ta Ronghang pu atum abangsi Karbi recho akur lo, mate adeng lo. Lasi nelitum kamatha pon abang lapu helo, je nelitum la recho adeng atum abang isi responsible mate isi kamatha pon, kaparsik pon nangji bangso angdeng dokok, asai dokok. Lasi nelitum bangso amei arnisi ako Ronghang Nokhum Amei ningkan kep aphrang chenglo. Lasi pini abang ke non aba abatai abang ke ingdeng hini Ronghang Nokhum Amei lo. Lasi nelitum dak kamatha pon ke lapu helo, je nelitum jongsi recho adeng lo pulo tangte la Karbi kurpho aphan sitame nelitum si chari chalong pon nangpo, ingsamjin pen, lar-et pen, thang kebeng aphan ave pen. Lasi kadokave ke la Karbi kurpho aphan sitame nelitum aning kangsam thek nangji, lapen a-ot adur mesen nangji, choklem chodam nangji, bang bang akhei ason kephrang dun thek nangji, kacharli alem punon, mate katiki alem punon, mate akethe akedi, sahap sahap, sabha keman asai punon, bang bang akhei ason athak si nelitum ta dak Karbi Anglong Autonomous Council kengchenglo, dak chari, dak Assam Assembly along, lapen ke Parliamentary along, nelitum ta akethe mandun, keding mandun,